Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Head and Soldiers ile slime yapacağız. Bu isteği benden isteyen arkadaşlarımı bu köşeye sıraladım ve çekiliş hakkı kazanan arkadaşlarımı da bu köşeye sıraladım. Şimdi hızlıca başlıyorum. Çekilişle ilgili sorularınızı arkadaşlar ana sayfamda bulunan videodan izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi hızlıca başlıyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak şampuanımdan kabıma boşaltıyorum. Ve üzerine bir tutam tuz ekliyorum arkadaşlar. Bakın. Tuz. Ve karıştırıyorum. Çok yoğun bir kıvamı var. Bence güzel bir slime olabilir. Bakar mısınız? Oldukça yoğun bir kıvamı var. Ve kokusu çok güzel arkadaşlar şampuanın. Tuz biraz daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ağzını kapatıyorum ve 10 dakika buzdolabının buzluk kısmında bekletiyorum. Bakalım slime olacak mı? Fake mi, gerçek mi arkadaşlar? Birazdan göreceğiz. Arkadaşlar bu sefer tam 10 dakika beklettim. Ne eksik ne fazla. Şimdi bakalım slime testimiz nasıl? Oldu mu, olmadı mı, fake mi, gerçek mi? Şimdi görüyoruz arkadaşlar. Açıyorum kapağını. Biraz katılaşmış arkadaşlar. Güzel görünüyor. Elime fazla yapışmıyor gördüğünüz gibi. Şuraya döküp bakacağım arkadaşlar. Ama yine de biraz cıvık gibi. Hani öyle oynanacak şekilde değil. Biraz daha katı olsa süper olacakmış ama tarif bu şekilde oldu arkadaşlar. Farklı slime testlerim olacak. Head and Soldiers'la ismini söylemeyi de öğrenirim belki o arada. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Çekilişe katılmak için arkadaşlar yeni yayınlanan videolarda ilk 10 yoruma giren arkadaşlarımız çekiliş hakkı kazanıyor ve çekilişlerimiz pazar günü yapılıyor ve çekiliş sonuçları da pazartesi yayınlanıyor arkadaşlar. Bu da ek bilgi olarak söylüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok severim. Görüşmek üzere. Bay bay.